Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ rɔ̱dan pal piny kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn täämɛ. Nɛmɛ breaking news rɛy dhuaaran kä Ulaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛn ɣöö ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ tuɔɔk ɛn täämɛ. Kumɛ Ja̱a̱ni kiɛ SSPDF kɛɛl kɛ ji̱ Uganda ti mi lät kɛnɛ rɛy wecin wi̱nɛ mi. Banɛ ruac thi̱n kɛ kɔr kɛnɛ mɛni. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri subscribe kä Nuer Online kɛ ɣöö bi ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ mi tëëkɛ lɛr mi ca nööŋ. Ban tin kɔn bɛc bɛ̈ɛ̈c ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn täämɛ banɛ kɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in ca kɛ nööŋ kɛ jɛ. Guayɛ ɛn i̱ canɛ jɛ tuɔɔk. Mɛ lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ ruac ɛn ca lat diɛw jɛ ci kɔr tekɛ thaak ɛn mɛn da̱a̱n ciɔɔdɛ la̱t. Mɛn lɛ rɔɔdɛ ala kumɛ Kiir Mayardit dee in dee kɔn tëë ca jakä cup rɛy wec kä Ulaŋ. Ɛn ɔ ce̱t mɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ca kä allow kɛ ɣöö bikɛ bɛ rɛc. Cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ɛn täämɛ ɛ kɛn ɛ tin kɔn tin ca ji̱ wec ca kɛ tuɔɔk kɛ mi bök kɛn kɛ rɛy nhiali ala kumɛ Uganda kɛnɛ kumɛ South Sudan ala SSPDF kɛɛl kɛ ti cɔal kä Agwelek ti kä Bishop ala dee ni tin kɔn la dee Ja̱a̱ŋ ŋɔk tin thiee kɛ Ulaŋ tin te kä Baliet. Wa kɛɛl cikɛ rɔ̱diɛn mat ɛn täämɛ wa ci kɛn ɛ tuɔɔk kɛ mi näk kɛ naar rɛy cieŋ kä Ulaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Gua̱thdan tuɔɔk riɛk mɔ thi̱n kiɛ gua̱thdan bök kä naath thi̱n ɛ wa ɛ thulup rɛy cieŋ kä Nyaŋɔrɛ kä Ulaŋ. Ɛn mɛn da̱a̱n bök ɛ Antonov duŋ Uganda kɛnɛ riey ko̱r duŋ dee ni la gunship duŋ ji̱ South Sudan. Ɛnɔ. Ca lat ɣöö rɛy cieŋ gua̱thdan ɛn bök kɛnɛ wa ti gaat ti kɛ thi̱n kɛ mɛn. A lo̱ näk kɛ naath thi̱n rɛy wecin wi̱nɛ mi wa thil mi päl kɛnɛ det ɣɔ̱k kiɛ ni muɔl piny ɛn te gua̱th ɛmɔ kiɛ ni muɔl la layer rɛy cieŋ ɛ gua̱th ɛmɔ wa la wa waŋ kɛn kɛn täämɛ. Ci ruac ɛmɔ cɛ ben. Ala dee ni SSPDF cɛ mɛ ŋäc kɔnɛ kɛ dee ni South Sudan People Defense Force. Ci nɛy ti ŋuan ci ruac thi̱n lo̱ŋ ɛmɛn da̱a̱n lät Ja̱a̱ŋ rɛy wec kä Ulaŋ. But mëë ca guic ni ɣöö ko ca nɛy tëë te rɛy wec ca kɛ influence kɛ ca wi̱cdiɛn ca kɛ jiök ɛn ɣöö thil mi la riɛk. Kɛ bi rɛy wec lɔrä baŋ. So ɛn täämɛ jɛn cia nɛnɛ ci ko̱r ɛmɔ cɔɔdɛ la̱t. Bök kä naar rɛy wec kä Ulaŋ kä guic kɔn diaal ɛn ɣöö Ulaŋ ci ɛn gua̱thdan dee kɛn bök dɔ̱ŋ dee kɛ wä bök ni Nasir. But mɛn ca lat gua̱th ɛmɛ wa kɛn pa̱nykiɛn cikɛ jiɛɛn ɛn täämɛ. Wä kɛn kä Nasir kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ ku kɛn lɛ waŋ ni rɛy cieŋ kɛɛliw ɛnɔ. So nɔmɔni ɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ rɛy dhuaaran kɔn nɛy tin kɔn ti la Nuääri. Nɛmɛ mi go̱o̱r ɣöö ba jɛ liŋ nɛy diaal. SSPDF tin te rɛy cieŋ kä Ulaŋ, ci kɛn te rɛy cieŋ kä Ulaŋ kɛ mal, okay? Ci kɛn te rɛy cieŋ kä Ulaŋ kɛ mal. Ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ näk ce̱tkɛ mi cia nɛn ɛn täämɛ ɛn ɣöö lɛt ŋɔaani lɛt kɛ rɔ̱diɛn. So go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee nɛy diaal dee kɛn nɛmɛ dee kɛn ɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci ŋuan tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛn militia ni ti cɔal kä Agwelek ti la tɛɛt kɛ kɛn ti cɔal kä Bishop ni kɛ jɛn kumɛ Uganda kɛ ɣöö jäl kɛ kɛɛl. A la rɛy nhiali ci mëë cia liŋ wa rɛy nhiali diɔ̱k cikɛ nyuur ni kä Ulaŋ ni kɛ nhiam. Ɛ nyuur ɛ cikɛ nyuur kɛ jɛ wa cikɛ dee ci kɛn kɛ di̱i̱th. Ɛ nyɔk ci kɛn kɛn däŋ ci kɛn kɛ nyɔk mi tɛt kɛn kɛ. A la guäth kɔn la dee la tɔ̱c ɛ thi̱n mi ci ko̱r yɛ ben ci kɛn kɛ tɛt bɔn ɛ lo̱c jak kɛn Ulaŋ kä UNMISS. Ɛnɔ. La destination diɛn ɛ thuɔ̱k ɛ Nasir. Ɛn mi dɔ̱ŋ cikɛ na nyɔk kɛ mi wä kɛn kɛ joc ɛn wi̱nɛ mi. Mɛn kulɛ tuɔɔk ɛn täämɛ wa bök kɛn i̱ ti kɔn la gaat di̱t ɛn ram ci kɛn ji̱k rɛy cieŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa bök kɛnɛ. So kualɛ kui̱c ɛn ɣöö ŋu mi cɔɔdɛ la̱a̱t nɛy tëë kɔn tëë kukɛ lɛ jiök ɛn ɣöö Ulaŋ bia jɛ kɛp lɔrä baaŋ thil ram mi bia nyieeny kɛ jɛ. Nɛy tɔ̱ ka̱n mi jakä ɛn ɣöö ba na ba kä näk ɔnɔ. Nɛy ti kɔn tin te kɛɛl kɛ kum Kiir Mayardit. Diɛw jɛ tɛl lɔcdiɛn la thuɔ̱k kɛ ɣöö mi jiääk ɛmɛ bëë kä kɛ lätdä kɛn. So ca bɛl ya ithop ni, but bɛl ni ca käm ni ni diaal, käm ni ni tin kɔn ya jur tin jak kumɛ kä ɣöö bɛ ben rɛy wec. Kɛn ni tin kɔn ti bɛl kä. But ɛ walɛ cɛ tuɔɔk kä ci ko̱r mɔ cɔɔdɛ la̱t ci mi liŋ kɔn mɛnɛ. La dhɔr dan ɛn ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n ɛ Nyaŋɔrɛ, dhɔr cɔal kä Thulup rɛy cieŋ kä Nyaŋɔrɛ kä Ulaŋ, ɛ jɛn gua̱thdan ɛ bök kɛ Antonov ni nyiŋ Uganda kɛnɛ duŋ South Sudan. Ɛ jɛn dan dee tuɔɔk nɔmɔ, diec dɔ̱diɛn la diecdiɛn kɛn ni kɔn tin la Ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kä Nasir. Ɛn ba ban la ruac kɛ tin kɔn ɛn ba rɔ la̱t kɛ gua̱th ɛn bi mi ca information ti ro̱ŋ mi ca kɛ jek ba kɛ nyɔk mi nyuak kɛ yɛ kɛɛl. But min bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ ka̱n lat ɛn ɣöö kɛn nyieeny kɛn kɛ dec ɛn bo̱r la, I mean, White Army, Nuer White Army. No, thilɛ report mi ca nööŋ kɛ kui̱diɛn. But ca lan jɛ ɛn ɣöö kɛn bo̱k kɛn ɛ ɣa̱li rɛy cieŋ kui̱ yiër kä Thulup. Ɛnɔnɔ kä Nyaŋɔrɛ jɛn gua̱a̱thdan ca lat kä ruat gua̱a̱m te ni gaat thi̱n kɛ dɔŋ. Ɛnɔ but wa kɛn guäth kɔn tin waŋ kä nath thi̱n. So kua̱c kä mɛndan lɛr rɔɔdɛ ɛn banɛ nyɔk jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn mi ca lɛr mi jadid mi ca jɛ nöŋ. Bia te mal.